pangsani bede gopura yapang murama tansa Upang pangsani bede gopura yapang murama tansa Umat persani kusa bersiro sile otani Di prasa Di prasa Di prasa Di pra amani prasa Tiningka hayung hakotor ni borok busarong ni sal sung jotono saimano taklai ni thim kai siklarokno entebo energetic phankrak khlaiei borni je atmoniyontron chini indigenous rong je atmoniyontron ni bagai taibo krak khai chobak khlainani taklai chini thimo tongo boni bagai tini sung TTADC ni department ni phanongkha bisingtoi sung tini oro dukmali hatini simi sung noai auditorium hall jora sung oro himboto himlainai tini chinoro chini sebok khainai rok botongo rung srungnai rung phurungnai tai oro hodani samung tangnai rok kabang mano tini oro sung nukha resapnai musupnai chini tiprasarongni chini 19 dofa oroni chini borok rongni jotto hodani borokno tini oro phai manjakha bone bagai tini belakhana khatong togo omo haikeno thinangobo sungtaibo kormo kasa kupur kabang ma chini dal bidal chini chumlaimung kanlaimung tuyei sungtaibo panda kotor khlainai ebong omo chini tabuk jara yot jara sikla rongno taibo khatung rinani bagai sung tino mono koina musungo nogo asukta tongdi samung kahambo yakung barok di kebek manita sadi mumabu phano borom ridi taku bukno borom ridi lekha srngnan niwota selerdi abongkha chini koimong boni bagai chung tini oro jotto chini officers rok chini jotto oro em tai MDC tai chini kasam chini hodani samung tangnai rok tini oro jotto tongmaikha sung tipra hasteo oro chini 1984 ni simi tini prai 30 bochor ni sekangno o tipra hasteo omo haikai indigenous day palai phayo sung palai phayo kintu ajora asuk borok baingya ajora khai truk jemo chung tring palai ma hai khorok jok khai palaite tini busuk bangai thanga omo haikai chung indigenous world indigenous day omono sung palaite sung tini oro kabang ma chini haste simia northeast থেকে চেঙ্গি নাই ওয়ার্ল্ড ni jotto jaga prai kuti chini otipra haste no badri kangkai chini india ose prai 9 kuti moto chini indigenous roktongo jagai no tini omo haike dilli ni simi chengi nai jotto jaga no tini chengjagaitu chung obo haike no chung tini khatong khaja klai chung tini chengman thani dong hambai